Yo estaba en Bogotá, trabajando como siempre, y allá se me presentó Curro Fuentes, hermano de Toño Fuentes. Este Curro, el menor de ellos, no tenía plata, sino que tenía un carrito, un fotingo, eso de Colitepato. Entonces me encontró a mí, en Bogotá, me dijo, hombre Peñalosa, tú de casualidad no tienes por ahí un numerito tuyo. Digo, hombre, sí, claro, como no, yo tengo un numerito, ¿sí? Tengo uno. Ajá, ¿y cómo es? Entonces le canté, te olvidé. Entonces me dice, Curro, no, mijo, eso no puede ir. ¿Por qué? ¿Ah? No, pues eso es más largo que el himno nacional, pues. Pero digo que eso no va, Peñalosa, no. No estuvo lleno de otra cosa más corta. Digo, hombre, no puede ser. Bueno, mucha de la mitad, digo, hombre, ¿cómo voy a mover si una, el anverso, cómo voy a...? No, mejor no va. Bueno, se quedó la cosa así, bueno, pues ya, está bien, chao. No, como a los 3 o 4 días que me presentaba apartamento. Bueno, Peñalosa, ¿qué vamos a hacer con esa vaina, hombre? Yo tengo que irme, ¿sabes? Así pagando ustedes. Ya, bueno, ¿sí? Bueno, era esa porquería, pues. Vamos a grabarlo. Al maestro Antonio María Peñalosa nunca le han valorado su obra inmediatamente. Ha sido incomprendido solamente porque su genio musical lo ha situado siempre más adelante en el tiempo. Te Olvidé fue compuesta a 4 manos en 1951 con el poeta español Mariano San Ildefonso. Desde entonces se han grabado más de 50 versiones. Yo ya me comprendí. De pasión desenfrenada, te reías del martirio de mi pobre corazón. Y yo te preguntaba el por qué no me querías, tú sin contestarme nada, solamente te reías destrozando mi ilusión. El éxito de Se Olvidé se debe a eso, de que la gente se ve representada en las danzas que ellos bailan, que ellos gozan durante el carnaval, mientras van paseando y gritando. Siempre tuve la intención, durante toda mi vida, hacer una canción que pudiera tener el ritmo de todas las danzas del carnaval de Barranquilla. Ay, como grande, porque el chico la gusta mucho. Porque esos golpes eran de tamborileros que venían de la tienda de Garante, algunos, y otros acá de Garapa y otros pueblos, ¿no? Y del río Magdalena también. Eso se grabó en el año 54. Hacían parte de esa grabación instrumentalmente el Pote Videro, Rafico Valera, estaba el maestro Cristancho, y estaba Don Américo y sus Caribes. Y era un solo micrófono para toda la gente. Y mire usted el sonido que sacó ese Te Olvidé. Entonces esa canción no se pensaba que iba a tener el éxito que tuvo y que tiene, porque todavía se sigue vendiendo. Y ya ve usted, el disco no estaba a la venta, y cuando uno iba a comprar el disco le daban un bono. Mientras Curro sacaba el disco. Entonces eran colas interminables en Cartagena y en Barranquilla también. De modo que de ahí nació Te Olvidé. Yo te amé con gran delirio, de pasión desenfrenada. Te reías del martirio de mi pobre corazón.
En alguna época en que salió otro video, hubo un disco que se llamó Al Oscuro. Al Oscuro, me dije, Al Oscuro metí los pies. Pero la gente, a veces uno por ser romántico, digo, ¿qué? Se quedó con Te Olvidé. Y ahí está. Ya. Y el maestro Antonio María Peñalosa y yo también con gran delirio. Compañero de la manada. El anverso y el reverso de la vida. Sí, porque el primer texto dice, yo tomé con gran delirio de pasión desenfrenada, te reías de martirio y mi pobre corazón, y si yo te preguntaba por qué no me dirías tú sin contestarme nada, solamente te reías estudiándome yo. Entonces viene el reverso de la vida. De la vida que tuviste, al fin sé que te has cansado, y ahora ya que va muy triste, y ahora ya que va muy triste, es tu pobre corazón. Y aunque digas que me quiere, ya de ti nunca me fío. Y aunque tú te desesperes, ahora soy yo quien se ríe de tu desesperación. Yo no le puse el nombre del chantel. Vamos a ver a la rato, no vende a la rato. Porque es una cosa que prende ese rumbo, no vende a la rato. Que canté, un poco el invento, así que no tengo. Eso fue de la hora, en Bajo Colombia. Yo cogí un trompeta, un tamborilero, un bajo, y ese trompeta se llamaba Canta Bonito. El bajista cerró un tío de tamborilero que había llegado a Bogotá para hacer un trabajo con el gobierno de la Navarra, de Andalucía. Eso fue una ocurrencia de, creo que de José Barro, que llamaba el Fontantel, allá. Lo único que fue un pueblo, por el propio Chávez, yo le puse danza de garabato, no del garabato. Porque hay una danza que, ¿no? Que después hay una danza diciendo que se pone la muerte, porque es un garabato, garabato. Canción que hice sobre Ciénaga se llama Las Cuatro Aguas, porque una ciudad del mundo que tiene cuatro aguas es Ciénaga, la Ciénaga Grande, la Ciénaga del Mar, la Ciénaga, el agua del río Córdoba y el agua del volcán, son cuatro aguas, las cuatro aguas. Hay en tus besos la sal de esos ritmos de tu tierra, cuatro aguas te arrullaron cuando te oyeron llorar.
ven, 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 ven. Haciendo lo que me ve, haciendo lo que me ve, estoy hablando con la gente y el torito te mete. Alcalde de Zapata, el uso de facultades legales y considerando que el pueblo de Zapata se sobra con media res, resuelve artículo único. Mátese media vaca, mátese media vaca, mátese media vaca. Ahora que ponerle un alcalde, ¿no? Y entonces empezó. Alcalde de Zapata, el uso de facultades legales y considerando que al pueblo de Zapata le sobra con una res, artículo único. Mátese media vaca. No te hace la barca, el alcalde, mi gato, el mozo de esta de y considerando que un tigre se pasea de noche en la población, resuelve artículo único, no que no te pasea, no, sino que no es una condición de ciudadano para matarte, no es una condición, entonces yo tengo que votar. Tenemos muchas cosas buenas, el doctor López, el irónico, él le dio un disco de un familia que se llamaba Ondina, Medellín, porque yo siempre escribí muchas canciones de relaciones adelante, de Chambacú. Chambacú, Chambacú, la historia de Locucú. Te acompaño a la plaza, muchas gracias, muchas gracias, ay mi rosa tan bacana. La historia de las murallas, con sangre la escribió la canalla, con sangre la escribió la canalla, con la pluma del dolor, con la pluma del dolor. Chambacú, Chambacú. Chambacú, chambaculero, de aquí no me sacas tú, ni conmigo de obrero.